Okay. קודם בין איך געוואר געווארן אז איך קען רעדן ענגליש. I don't know, איך ווייס נישט. Right. If it was מעשה שטן or מזל that I didn't come, ווייס איך אויך נישט. איך דארף באלד זיין. אבער, sure I'm gonna start Yiddish. ער האלט יעצט המבדיל בין קודש לחול, בין ישראל לעמים, בין אור לחושך, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. נאכאמאל המבדיל בין קודש לחול. די וועלט איז דא אסאך דיוקים אויף די הבדלות. בין אור לחושך לכאורה יעדער זעהט א חילוק. It's obvious די חילוק בין קודש לחול. בין יום השביעי לששת ימי המעשה, מען גייט א שטריימל זעהט מען מער א חילוק. בין יום הש בין בין ישראל לעמים, א גרויסע מבין קען זעהן א חילוק, אזוי איז שווער צו וויסן א חילוק. און בין קודש לחול איז impossible צו זעהן א חילוק. קודש, א בהמה, פאר די איד האט געזאגט קודש, it was חולין, the second later it became קודש, the same בהמה, די זעלבע זאך, מ'זעהט נישט קיין חילוק. די וועלט זאגט אז ס'איז נישטא קיין, מ'קען נישט זעהן די הבדלה, סאו דאס איז די פיר הבדלות. טייערע חברים, חשוב'ע משפחות, איך מיין אסאך מאל איז בין אור לחושך אויך נישט מעגליך צו זעהן קיין חילוק. איז דאס אלעמאל אזוי פשוט מען זעהט א חילוק בין אור לחושך? מען קומט צו היימישע מענטשן, איך בין בא ללמד ונמצא למוד, לעכטיגע יונגעלייט, מען שיינט, מען שמייכלט, מען איז צופרידן, אור! אור! איז דאס אזוי לעכטיג? איז די אור so shiny? מען דערקענט נישט. פארוואס טאקע נישט? די second מען מאכט א חילוק בין ישראל לעמים איז די בין אור לחושך שוין אויכעט א זייער זייער נישט קיין חילוק. א איד איז א איד. א איד קען מען נישט ברעכן. א איד קען מען נישט בייגן. מיר זענען כשושנה בין החוחים כן רעיתי בין הבנות, let me explain, the most beautiful flower איז א שושנה, א רויז, און דער נביא זאגט אונז ווען די שושנה איז בין החוחים איז עס דאך שענער און שענער און שענער, look around us, around די שושנה everything is חוחים, thorns, די שושנה איז so beautiful, ווען איז די שושנה so beautiful? ווען די שושנה איז שטארק אויפן ווארצל, strong on its roots, it doesn't bend. אבער once די שושנה איז bending דא אביסל דא אביסל עס ברעכט זיך איין, ווערט עס געשטאכן פון די חוחים, דאס איז נישט אונזער שיינקייט, אונזער שיינקייט איז כלל ישראל בין ישראל לעמים, יש יהודה אכסנאי, א איד איז צוגעבינדן צו א שורש, א רבונו של עולם, און ער גלייבט און ער ווייסט, יעדע זאך האט א חשבון, יעדע זאך וואס איז, מוז נישט זיין אזוי ווי ס'איז, און יעדע זאך קען ווערן אנדערש אין א רגע, מיר לעבן אנדערש, איז ווען מיר זאגן בין ישראל לעמים. איז בין אור לחושך שוין נישט קלאר, מען ווייסט נישט ווייל דאס איז בין קודש לחול, עס איז מוצאי שבת'דיגע הבדלה. קען מען ווינטשן פאר מען הייבט אן, דער אור וואס קומט אריין פון רבונו של עולם ס'איז באהאלטן פון אור הגנוז זאל בי משפיע, יעדע אידישע שטוב זאל ווערן לעכטיג מיט א אור אזוי ווי עס דארף צו זיין. איך וויל ספעשל געבן א ברכה פאר ידידי היקר ר' שאול וואס האט מיט זיינע חברים וואס זיי טראגן אזא גרויסע עול אויף מתקן זיין דעם חטא פון מכירת יוסף וואס דאס איז די היינטיגע אסיפה. מען נעמט א ברודער און מען ווארפט אים אריין אין א גריב, אונז ליידן ביז היינט פון דער חטא, סאו דער איז אן ארגענעזעישן. ווארפט נישט אריין קיין ברודער אין קיין גריב, אבער ער שלעפט ארויס א ברודער פון א גריב, פולס יו אוט, הייבט דיך אויף, געט דיר כח, געט דיר חיזוק, שלעפט דיך ארויס פון ווי טיף דו ביסט אינעם בור, עס מאכט קיין חילוק נישט, מען טוט וואס מען קען, איינער דער צווייטן איז מחזק, איך וויל אבער פאר איך רעד איין ווארט וואס האט נישט מיט די אסיפה. אונז זעמיר אחינו בני ישראל א איד שפירט א צווייטער. עפטער אלל די מצב אין ארץ ישראל ווי מען שטעכט די סטעבינגס, ווי קענאט העוו אן אסיפה וויטאוט מענטשענינג די פעין דעט ווי אר אין פאר אחינו בני ישראל אין די גאנצע וועלט און אין ארץ ישראל. און אפשר דאס איז וויכטיג און דאס קען זיין א שליסל פאר אלע זאכן וואס שלמה המלך זאגט, יש בוטה כמדקרת חרב ולשון חכמים מרפא. ווי העוו טו טינק, עפטער אלל די רבונו של עולם באהאנדלט כלל ישראל מיט א מידה כנגד מידה, עפטער אלל. ווי סי חרב אין א טיים ווען ווי נאו ס'היינט גייט אלץ מיט מיסלס, עלעקטעראניקס, נעבעך מעס מורדערינג וואס גייט פאר, איז נאך אלץ דא די על חרבך תחיה, מעסער שטעכט, וואס איז דא געשען? וואס טוען אונז וועגן דעם? וואס קענען אונז טון? וואט קוד ווי דו פאר איט? אבער שלמה המלך זאגט יש בוטה, דער איז סאמבאדי דעט טאלקס, און די טאלק איז כמדקרות חרב, דזשאסט עז סאמבאדי וואלט געבן א שווערד, א שטאך מיט א שווערד, ולשון חכמים מרפא, אונזערע חכמים ווען דעי טאלק דעי היל, איז לכאורה א צייט צו טראכטן. דארפן אונז אביסל מקבל זיין מען זאל חלילה נישט רעדן איינער אויף א צווייטן אזעלכע ווערטער וואס שטעכט און וואס טוט וויי, נאר רעדן דברי חיזוק, נאר רעדן א גוט ווארט איינער צום צווייטן, איינער אויפן צווייטן, איינער צום צווייטן, ווייל אויב ס'איז יש בוטה כמדקרות חרב, קען רעדן מחיה נפשות זיין. און דיס איז א ווערי קלאוס פראבלעם היער. איך האב אמאל געטראכט אויף מיין מאמע עליה השלום, אשת חיל מי ימצא. איז דא א ווארט דארט אין די פסוקים גמלתהו טוב ולא רע. זי האט געגעבן פאר די מאן גוטעס און נישט קיין שלעכטעס, טוב ולא רע כל ימי חייה, אוודאי אז זי האט געגעבן טוב איז עס לא רע, וואס איז טוב ולא רע? היתה כבעניית סוחר, א געוואלדיגע ביזנעס לעידי, ממרחק תביא לחמה, שי ברינגס די ברעד פראם פאר, לאנג דיסטענס, ביג דיעל, סאו וואט? אבער טייערע משפחות, סאמטיימס ווי אר פול אוו רע, פול אוו פעין, פול אוו פראבלעמס, מ'איז דערדריקט. קומט אריין דער מאן, טאקע ווען ביבי מקבל פנים דעם מאן מיט א שמייכל. וויאזוי קען מען געבן א גוט ווארט א מאן? און פארקערט, דער אינגערמאן איז דערדריקט, איז פול אוו רע, ער האט נישט קיין שמייכל, ער האט נישט מיט וואס, איז אין פעין. די אשת חיל, ווען זי איז א היתה כעניית סוכר איז גמילתי טוב. מיי פעין, מיי אינסייד סטארי איז נאט נוגע די מאן. אייל גיוו הים א שמייכל, א גוט ווארט, א חיזוק ווארט. פון וואנט האב איך עס? כ'האב דאך נאר פעין. כ'האב נישט, כ'האב נישט וואס צו זאגן. וממרחק תביא לחמה. זי זוכט, זי גראבט און גראבט און גראבט ביז זי טרעפט. מיין פעין דארף נישט יענער ליידן, איך וועל שוין עפעס טרעפן אויף וואס צו געבן פאר א מאן אדער וואס צו געבן פאר די פרוי. סאו די גמילתי טוב ולו רעה האט א געוואלדיגע כח, ווייל אין זוהר הקדוש שטייט, דזשאסט עז ס'איז דא אן עבירה פון רעדן לשון הרע, ס'דא אן עבירה צו רעדן עגענסט סאמבאדי, די זעלבע זאך אויב מען קען זאגן א גוט ווארט פאר קאמפארט, א קאמפלימענט, א מילה טובה, און מען זאגט נישט, דאס איז אויך לשון הרע. סאו פון ערגעץ ווי דער איד דארף טרעפן א מורא'דיגע כח ווי ער קען טרעפן אינעווייניג צו זאגן יעדן טאג רבונו של עולם מזמור לתודה בואו לפניו ברננה בואו שעריו בתודה וחצרותיו בתהלה אויף וואס? כ'בין אין פעין אוי קען מען טרעפן. אוי קען מען טרעפן אויף וואס צו דאנקען רבונו של עולם, אונז זעמיר אידן בין ישראל לעמים, א גוי איז אין בעד שעיפ, א גוי קען נישט טרעפן קיין דבר חיזוק פון קיין צווייטן, א גוי האט נישט קיין רבונו של עולם, אונז כלל ישראל האט מען, ס'איז דא אין די וועלט א ווערטל, אז דאס וואס שטייט אין רש"י ביי שרה אמנו בת ק' כבת ק'. ס'איז דא אין תהילים צוויי קאפיטלעך, קאפיטל כ' און קאפיטל ק'. קאפיטל כ' איז יענך השם ביום צרה, דער איד וויינט און ער בעט, און קאפיטל ק' איז מזמור לתודה, הריעו לה', בואו שעריו בתודה. זאגט מען דער איד, אזוי די ווערטל גייט, ווען דו זאגסט מזמור לתודה זאגסטו עס מיט א שמחה, יענך השם ביום צרה, קען א איד זאגן די זעלבע וועג, אבער דא ליגט טיפער, ווי ווייט א מענטש טרעפט פארן רבונו של עולם א תודה, א הודאה, א תהילה, אזוי קעגן דעם איז יתן לך כלבבך, בת ק' איז כבת ק'. אויב דער בת ק' דער מזמור לתודה ווען ער טרעפט ברוך השם כ'האב די זאך כ'האב די זאך כ'האב די זאך נאך וואס צו דאנקען אזויפיל איז דער יתן לך כלבבך ווערט מען געהאלפן אין וואס די אנדערע זאך מען דארף האבן אבער די וועלט זאגט דאך אזוי שרה אמנו שרה אמנו האט געהאט שווערע יארן זי האט געהאלפן געווארן ביי די ניינציג. איז דא אין חזל שטייט וואס איז געווען די מעלה ביי שרה דריי זאכן, ענן קשור על האוהל, ברכה מצויה בעיסה, און וואס נאך? נר דלוק מערב שבת לערב שבת, האבן אמאל מגידים געטייטשט, שרה אמנו איז קיין חילוק נישט, איט דאזענט מעיק א דיפערענס. ווען ס'איז ענן קשור על האוהל, דער איז א קלאוד אן די האוז, איטס קלאודי, ס'איז נישט לעכטיג, ס'איז חושך, ענן קשור על האוהל, דער אר פראבלעמס, ס'קומט נאך א פראבלעם, נאך א פראבלעם, נאך א פראבלעם, ענן קשור על האוהל, אבער ס'איז ברכה מצויה בעיסה, צו ס'איז א זמן ווען אלץ איז לעכטיג א מחיה. אלעמאל איז נר דלוק מערב שבת מערב שבת. אין שטוב איז לעכטיג. אין שטוב איז דא א לעכט. די שטוב איז לעכטיג אזוי ווי מען גייט צו די חנוכה לעכט. אזוי ווי שטייט היינט אין די פרשה ויהי ה' את יוסף ויהי איש מצליח. צו ויהי בבית אדוניו המצרי, דאזענט מעיק א דיפרענס, יוסף האט דעם רבונו של עולם, ווען ער איז דאון דאון דאון, צו ווען ער איז הויעך. ס'איז דא א ספר, עס איז א מורא'דיגע ווארט, וואס איז געווען שפת אמת א שוואגער, שפתי צדיק, פילצער רבי, האט ער געפרעגט זיין שוואגער אזא שאלה, דער איז א חזל אין מדרש שיר השירים, חזית איש מהיר במלאכתו לפני מלכים מתייצב דיד יו סי א פערסאן דער איז מהיר במלאכתו, ווערי טויגליך אין היז דזשאב, ער שטייט איז זוכה צו ווערן פאר מלכים איז יוסף הצדיק, ביקאז יוסף. האט באדינט דעם גוי היז באס אדוניו המצרי כהוגן, מיט שיין געפרעסטע הויזן, שיין געפוצטע שיך, זכה לפני מלכים מתייצב, האט ער זוכה געווען לפני מלכים מתייצב. איז דאך די קשיא, פרעגט דער שפתי צדיק זיין שוואגער דעם שפת אמת, אנדערע זכותים האט יוסף הצדיק נישט געהאט ער זאל זוכה זיין צו זיין א משנה למלך, נאר וואס האט באדינט גוט דעם גוי, דעם נידעריגן גוי, וואס דאס די זכותים אויף יוסף הצדיק. סאו שפת אמת טאלד הים יו העוו א מיסטעיק, נישט דאס שטייט אין מדרש. אין מדרש שטייט ווען יוסף הצדיק וואס דאון צו די שפל המצב, ער דארף באדינען אדוניו המצרי, יוסף הצדיק! יוסף הצדיק די גרעסטע מענטש פון כלל ישראל פון אלע דורות, יוסף הצדיק דארף שטיין און ווערן א סלעיוו פאר א נידעריגע גוי, וואט קוד בי ווארס? פרעגט נישט יוסף הצדיק א קשיא רבונו של עולם וויי מי? פארוואס קומט עס מיר? פארוואס? בשביל מה? בשביל איזה חטא? סאטש א השפלה? אזוי נידעריג צו זיין? פארוואס איך? זאגט דער שפת אמת דאס שטייט אין מדרש ווען יוסף הצדיק איז געווען אזוי ביי זיך געפאלן האט ער באדינט דעם רבו כהוגן כלפי רבונו של עולם, איך האב נישט קיין קשיות. א איד פרעגט נישט וויי מי. א איד פרעגט בכלל נישט וויי. אויב מען פרעגט נישט זאגט די מדרש איז מען זוכה לפני מלכים יתייצב ס'איז א פחד. די מדרש זאגט אז שרה אמנו האט עוסק געווען די אלע יארן אין הכנסת אורחים און דאס האט געברענגט די קינדער. אזוי שטייט אין מדרש אין פרשת כי תצא אין מדרש תנחומא. עס קומט ימים טובים, עס קומט א חנוכה, עס איז שווערע צייטן, זייער שווער. זאגן חזל, נעם אריין אין שטוב א גאסט. דאס מיינט שירת רבו כהוגן. זיי מחיה א איד. קוק נישט אזויפיל, אונז אידן קוקן נישט אויף זיך. אונז קען מיר א מענטש מחיה זיין, אבער ווי אזוי טוט מען דאס? ס'איז דא א מעשה'לע פון בעל התניא, יעצט איז געווען די יארצייט כ'האב געליינט, ער איז געזעצן אין דזשעיל, י"ט כסלו, י"ט כסלו האט מען אים באפרייט, האט איינער פון די גרויסע חסידים געזאגט פאר דעם רעבן אליין איז געווען אין דזשעיל פונקט אזוי גוט, ער האט אלץ געהאט, וואס הייסט ער האט אלץ געהאט? ער האט דאך נישט געקענט טוישן קיין בגדי חול צו בגדי שבת יעדן שבת, ער האט געהאט בגדי חול, געהאט איינס, דער תניא העד ען הענקעטשיף, א טאשן טיכל אויף א טשיידע, ער האט יעדן שבת אראפגעריסן איין שטיק אליין. שטיקעלע, דין, און צוגעבינדן די זאקן, געמאכט א קניפ, און מיט דעם האט ער געהאט בגדי שבת. מיינע טייערע אידן, א הענקעטשיף איז זייער גוט אפצוווישן טרערן, זייער גוט אויף דעם, איטס ביוטיפול. דו קענסט אפווישן א טרער פון א איד? יא. קענסטו דאס נוצן אויף די גרעסטע זאך אויף בגדי שבת? מען דארף נישט זיין קיין גאון, מען דארף וועלן באשטעטיגן אז יעדע קלייניקייט וואס מען טוט צו העלפן א איד ברענגט שבת, ברענגט א אור, ברענגט א קודש, ברענגט א ישועה. אויב מען פארשטייט מזמור לתודה, ס'איז דא אין שפת אמת אין ליקוטים א טייטש, איך גיי ענדיגן אין אפאר מינוט, ביי חנוכה שטייט קובעים לשנה אחרת קובעים בהלל ובהודאה, לכאורה על פי דקדוק הלשון דארף שטיין קובעים להודות ולהלל, להלל ולהודאה. פארוואס שטייט בהלל ובהודאה? זאגט דער שפת אמת, די נס פון חנוכה גייט מיט הלל און מיט הודאה. יעדעס יאר ווען דער איד פארשטייט צו זאגן הלל און הודאה פארן רבונו של עולם, איז ער זוכה צו זען א נס חנוכה. נישט מ'האט עס קובע געווען צו זאגן הלל און הודאה, נאר קובעים מ'שפירט דעם נס. אין די פוסקים שטייט. א גאנץ יאר טאר מען נישט זאגן דעם הרחמן מי שאזל לניסים וינום מהם יזל לנס, מען טאר נישט בעטן אויף קיין ניסים, נאר חנוכה מעג מען. חנוכה איז אנדערש, חנוכה איז דא ניסים, ווען? לויט די שפת אמת אויב ס'איז בהלל ובהודאה. דער אייבערשטער העלפט ס'קומט לעכטיגע טעג, זאל ביי יעדן לעכטיג ווערן. איך בין געווען א קינד, און איך מעג דא, אויב איך מעג, זאגן א קורצע תפילה מיט די מעשה. איך געדענק נישט מער, א קינד מיין איך אפשר 11 יאר אפשר 12. געוואוינט דעמאלטס אין קראון הייטס, האט א איד אריין געקומען די צווייטע טאג ראש השנה און פארציילט ער קומט יעצט פון לובאוויטש, און דער לובאוויטשער רבי האט גערעדט פארן ליינען און ס'צוטרייסלט די גאנצע עולם, וואס איז געשען? און איך וויל זאגן דער תפילה יעצט, אונז אלע ווייסן אלע הלכות תפילה לערנט מען ארויס פון חנה זי האט געבעטן אויף קינדער, יעדער ווייסט עס, חנה שטייט. שפתיה נעות וקולה לא ישמע, די ליפן שאקלן זיך מען הערט נישט קיין קול, ויחשבה עלי לשיכורה, עלי הכהן זעהט די פרוי זאגט ער עד מתי תשתכרין, וויפיל איז שיעור צו זיין א פרוי א שיכור, זאגסט מיטן מויל, מען הערט נישט קיין קול פון דאווענען, פון דארט לערנט מען ארויס מען דארף דאווענען שטיל. און חנה ענטפערט פאר עלי, ניין ניין, איך בין נישט קיין שיכור, איך דארף קינדער, אשה קשת ראייה. דער לובאוויטשער רבי האט גענומען נאך, דאס הייסט פאר תקיעת שופר, האט ער ארויפגעלייגט אויפן בימה אלע קוויטלעך פון א גאנץ יאר, און דעמאלטס האט ער געבעטן פאר די אידן, מען ווייסט דאך ער האט אליין נישט געהאט קיין קינדער. האט געזאגט אזוי, דא איז ראש השנה, איך געדענק עס פון אלס קינד, ראש השנה דארף א איד בעטן אויף מלכות שמים, תמליכוני עליכם, רבונו של עולם זיי מיין גאט, גייסטו און דו האסט אינזין צו האסטו יא קינדער צו האסטו נישט קינדער, ביסטו פארשיכורט? עד מתי תשתכרין א פרוי דאס דאגה'סטו ראש השנה? ווי קען מען זיין אזוי אינזין אום זיך? מען דארף דאך ממליך זיין דעם אייבערשטן ותמלוך אתה ה' ביום ההוא יכירו וידעו כל יושבי תבל אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, האסטו זיך אינזין? א גרויסע פחד האט, זאגט דער רבי, זאגט חנה, וואס? איך בעט א קינד ווייל איך דארף א קינד? איך בעט א קינד דו איי עסק פאר טשילדרען ביקאוז. נאר א קינד פאר זיך. בכיות! דא שטייען אינגעלייט, פרויען, א פרוי דארף א קינד? יא! אבער ווען זי בעט, וואס וויל זי א קינד? רבונו של עולם, מיין גאנצע אהבה צום קינד געב איך דיר! אונז ווילן דורות מרבה זיין כבוד שמים, ליכטיג מאכן די וועלט, מיט וואס? מיט תורה'דיגע לעכטיגע דורות, טייערע פארפעלק עס קומט א חנוכה, אונז בעטן ווער ס'קען פאר יעדער וואס איז דא, צו ס'איז על פי דרך הטבע, צו ס'איז חוץ מדרך הטבע, יעצט איז חנוכה ס'איז קיין חילוק נישט, זאל מען זען הרחמן מי שעשה לי ניסים, יעדער וואס געפינט זיך דא זאל ער ביי זיין די נאכט מיט אם ירצה השם ווי מען דארף צו זיין מיט אידישע קינדער צוזאמען, מיר זענען זיך משתתף מיט ענק און מיר זאגן שכוח די אלע אינגעלייט וואס זענען דא און זיי פארשטייען וויפיל מיר איז שווער, איך קען מחזק זיין א צווייטן, יעצט איז חנוכה הכנסת אורחים, זאגט דער מדרש תנחומא אין פרשת תצא, דאס איז א סגולה, א גוטע וואך מיט אלעם גוטן.